Haimena je tingchua ma i, zaine haimena je kelum de lei. I Awang Riame, namai kerukeu zie kena, bamai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Nagaland State Disaster Management Authority, NSDMA menai Home Department me ne sa ze Nagaland ge namai kerukeu zie kena bamai ge getei ka'nchibe zaine natri pe ze kecham chambe wangbe ge ntingchi le rabe kakteibe emergency preparedness exercise ze bam gu lei ze kacheu de lei. Zaine NSDMA me ne sa ze getei peranchibe wangbe ge ntingchi le ra hang kakteibe ge ze getei wangbe magnitude 7.1 ria peranchi ze getei wang leusedu ntingchi le ra hangge getei gu lei ze kacheu de lei. Zai chige exercise bambe ge ze state lam gene du natri pe ze kecham chambe wangbe ge pebam ge kelo ze wangchang ze kakchi le ra hang, zaine chirunne mak ze ziemmename ramme natri pe ze kecham chambe wangbe ge tat mbia ze ntingchi le ra hangge ze getei gu lei ze kacheu de lei. Zaine ketei rabe bam ze PHQ ge tingchu nchat sekui ze minute kechum hi ge ketei chu gu lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakbuakbe patbe lam gene law and order ze teiwang dai chi le ra hangge Indiaram gu Union Defence Minister Rajnath Singh ne nzenai sum mai ge Kuki menai Ngkime ze hezat kena kakge desie yibe kelo ze tew dai chi le ra hangge nguampau ra hangge rang gai de lei. Zai aize Indiaram gu Union Defence Minister Rajnath Singh ne Mizoram ge election rally bambe gene sa lei. Zaine Indiaram gu Union Defence Minister Rajnath Singh ne sa ze kakleube ge pampui hangge ze kakbuakbe na mâ du chang lak lei kacheu de lei. Kagene hezat kena kakge wang hena ze desie yibe tew ra hangge nguampau ra lei ze kacheu de lei. Zaine Kerala State ge tat tibe tingkum kum changna ze ngkai ze kena keriekeu hezie ngkai ze seruk mai ge Assam peube zi Tunu Mandal ne mpuimi hena poine pe tingkum kum medai kau ze pe zai siabe gene tewkakleube lam gene Kerala Perumbavoor Fast Track Court heturambe ki ne Assam peu Tunu Mandal mpuimi hena poine pe tingkum kum medai kau ze pe zai siabe gene tewkakleube lam gene pakring ting kebang ki ge bang ra hangge kamkeu gai de lei. Zai Assam Police Constable and Sub Inspector Recruitment, Assam State Level Police Recruitment Board, SLPRB me ne tabam kanrube chang mengeu ze hai mengeu ze riakseruk ze kechum lat kai bei ze tat tibe hebaikeu hezie kereu ze mengeu mai ge online application process registration tewchu dibe ze nzenai kerukeu hezie kesum mai ge luai gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Director General of Police, DGP, GP Singh ne nzenai sum mai ge Indiaram gu Central Government lam gene sam litre langkeu lei ze private TV channel teime ramme je hênamkiangname ramme je pebâm pei mak ra hangge rang gai de lei. Zai Assam Director General of Police, DGP, GP Singh ne sa ze private TV channel teime ramme, ziemmename ramme pie ngkie rabe hanggene hênamkiangname ramme je penui gu TV channel ge platform pebâm peibe ze pesie mak lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene private TV channel teime ramme leine je hênamkiangna zaine terrorism ramme je penui gu channel ge samdam rabe hî pei ze platform pebâm pei mak ra hangge rang gai de lei. Zaine North East State Manipur, Konung Mamang Modern College zaine Hata Kangjeibung ge nzenai kerukeu hezie kesum mai tingmuî hige Arambai Tenggol ngkime gu hênamkiangna sipaime benai State Forces sipaime kakge gimi kap peranchi sang ze kap kahelei de lei ze kacheu de lei. Zai Arambai Tenggol menai Meitei Lepom zaine ngkime ramme ne 1 MR zaine 2 MR me gu gimi ramme ze du su dai ra hangge tew de lei, kagene haî kat ze sekui CRPF sipaime ne dangnam ndi de lei ze kacheu de lei. Zai kakleube kakebakbe ngkime kiebe bam ge pat kakdaibe lam gene ngkime kiebe bam Imphal West benai Imphal East ge ze kelo ze curfew kai dai ne lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram Telangana State ge henaikum tingkum kum changna ze ngkai ze kechum State Assembly election bam rabe lam gene rally bambe ge Congress leader Rahul Gandhi ne sa ze pa ne Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi gum ze pa ne hatlube tewpui mak me lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne haimena gu bank account ge kecharangkâng lak kereu mengeu, lak kereu mengeu lang gai gu lei lu ze chuna riâ chang ze kangkat tu lang gai merei lei ze kacheu de lei. Kagene Gautam Adani dage lak lak zaine crore crore rangkâng la lei ze Congress leader Rahul Gandhi ne sa lei. Zaine Indiaram capital city Delhi ge chuna ting ge hedui tingkai siabe ziegene Delhi Environment Minister Gopal Rai ne ’nzenai sum mai ge state government gu du zaine private gu du ze gari bus kedibe hemi taudui diesel ne tatbe ramme leine za tat ’nrui ta ra hangge rang gai de lei, zai chirunne mak ze tingkai siabe bam gene kilometer 1 lungki ge za mata ze du tew mak ra hangge rang gai de lei. Zaine Indiaram state pebâm kechâm châm ge Oil Marketing Companies, OMCs me ne ’nzenai sum mai ge LPG gas cylinder pebung mi kelo ze rangkâng 100 ’ntua gai kakdai de lei. Zai Oil Marketing Companies, OMCs me ne LPG gas cylinder pebung mi ’ntua gai kakdaibe ge ze pekeu tingkeu na lung gene lona ’ntua chang de lei ze kacheu lei. Zai chuna LPG gas cylinder pemi ’ntua dibe pehit riak 19peu 1731 ne zuarabe ze Delhi ge 1833, zaine Mumbai ge 1785 ze paisa 50, zaine Kolkata ge 1943, zaine Chennai ge 1999 ze paisa 50 hang chang de lei ze kacheu lei. Zai Israelme nai Palestineme hereitewbe lam ge pro-Palestine group leader Ghazi Hamad ne sa ze, Israelme je tew ’ngga kam mak tane, tettibe hebaikeu hezie 7 mai ge Hamas hênamkiangna sipaîme ne Israel dei ge hereitew ze ’nggi gut gum ze, hereitew ze ’nggi gut dai gu lei ze kacheu lei. Zaine Israel kedei gu Prime Minister Benjamin Netanyahu ne sa ze, Israelme ne Gaza ge Hamas sipaîme je ’nggi ze ground operation tewbe gene Israel sipaîme mina hang 11me chai di de lei ze kacheu de lei. Zai Gaza ge ground operation tewbe gene Israelme mina hang 11me chai dibe ruage ze Indiaram gene lungkeubepeu pa tingkum 20 kaube zi Hillel Solomon kacheubepeu Israel sipaî tew dibepeu ze du chai di de lei ze kacheu lei. Zaine Pakistan kedei ge Afghanistan kedeime penui dage leisi ka'nchibe ’ngga ze lungme ramme je Pakistan kedei ge pesuitewme ramme ne kelo ze Afghanistan penui dei helat tai de ra hangge peting pei gaibe ze ’nzenai kerukeu hezie 1 tingmuî mui ding hi ge luai de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Pakistan kedei ge Afghanistanme lungme ramme, Pakistan kedei ge pesuitewme ramme ne penui dei helat tat de ra hangge rang gai beibe ziegene mina lak 1 riâ gum ze Pakistan kedei gene Afghanistan kedei penui dei helat tat dai de lei ze kacheu lei. Zai ’ndaitewbeibe ziegene Afghanistan kau ziemmename ramme Pakistan kedei ge gekie ze bam lau dina Afghanistan kedei Kabul ge tettibe tingkum kum 2021 kum ge Taliban hênamkiangna sipaîme ramme ne gu gu ze rezie teinibe chang ge Taliban hênamkiangna sipaîme ramme ne Afghanistan kedei ge school leisiki zaine kechâm châmbe ramme ze gekie ze nam ze kamtu ni de lei. Zai chirunne mak ze Afghanistan kedei ge ’mpuimi bamme ramme je Taliban hênamkiangna sipaîme ramme ne school leisiki tat ze leisi getei ra hangge du peita di de lei. Chipau ziegene Pakistan kedei ge gut ze Afghanistan kedeime ramme ziemmena gekie ze school leisiki ze Pakistan kedei gene kaketei lei ze kacheu de lei. Zai chuna Afghanistan kedeime Pakistan kedei ge lungme ramme penui dei helat tat dai kam dibe ziegene Pakistan kedei ge school leisiki ramme bundibe ramme ze du la de lei ze kacheu de lei. Aigene namai kerukeu zie 2 bamai tingchua kedeirei ’nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei.